Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilmediğiniz bazı şeyleri anlatmak istiyorum. Rot ayarı ve balanstan bahsedeyim. Arkadaşlar, öncelikle balansı anlatmak istiyorum. Balans, aracın yolda süratle gittiğinizde direksiyonun titremesidir. Yani frene bastığınızda değil de süratle gittiğinizde 80-100 arası direksiyonunuz titriyor ise aracınızın balansı bozuk demektir. Balans nasıl bozulur arkadaşlar? Lastik eğer tel kırdıysa veya aşırı bayatsa balans bozulur. Ve arkadaşlar lastik zamanla bir tarafına eğrilir ve balansı bozulur. Bunu yapmak için, yani balansçılar yaptığı için şöyle kurşunlar takarlar. Yani ağırlıklar takarlar ve balans olur arkadaşlar. Rot ayarını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir aracımızda rot ayarı bozuk olduğunu nasıl anlarız? Şöyle anlarız arkadaşlar. Aracımız direksiyonu kırdığımızda toplamıyor ise rot ayarı bozuktur. Ve ayrıca şu lastik dıştan veya içten aşınma yapıyorsa o aracımızın rot ayarı bozuktur arkadaşlar. Ve rot ayarımızı bozan diğer özelliklerden de biri ise alt takım arkadaşlar. Şu salıncakların rotilleri yani bozulursa araç yolda gezme yapar. Yani rot ayarını bozar. Rot ayarı bozuk olan bir aracı başka türlü de anlayabiliriz arkadaşlar. Siz yolda gidiyorsunuz ve araba sağa mı gideyim, sola mı gideyim? Yani yolda bir belirsizlik halinde. Yani direksiyonu kullanan kişiye güven vermez. Bir sağa gidiyor gibi olur, bir sola gidiyor gibi olur. Veya direksiyonu bıraktığınızda sağa veya sola dalma yapıyorsa o aracın rot ayarı bozuktur arkadaşlar. Yanında şu bilgiyi de vermek istiyorum arkadaşlar. Akis bozulduğunu nasıl anlarız? Akisin bozulma şekli iki çeşittir arkadaşlar. Akisin iç lalesinde rulmanlar vardır. 3 tane konikli şekilde. Eğer onlar dağılmış ise genellikle sağ tarafın dağıldığında arkadaşlar aracımız sürata çıktığımızda yani kalkışlarda kasaya bir titreme verir. Ve bu titreme olduğunda akis değişir veya o bilyeler değişir. Ayrıca akis başları vardır arkadaşlar dışlarındaki. Direksiyonu kırdığımızda çatır çatır ses yapıyorsa akis başı nasıl bozulur? Arkadaşlar şu akis başların körükleri yırtıldığında içine toz toprak alır ve zaman içinde içindeki bilyeler bozulur ve gördüğünüz gibi bu akis başı bozuk. Yani körün kelepçesi yok, düşmüş, içine toz toprak almış. Dönüşlerde bu aracımız ses yapıyor. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve zili açın ve paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.